ឆ្ងាញ់ណាស់កូន T-Bes Aloe Vera សម្រស់ស្រស់ស្អាតសុខភាពល្អឥឡូវចូលដល់រឿងលោកសាទសាមឌីវិញបង្គាប់ឲ្យចាប់ខ្លួនហើយមន្ត្រីយុតិធធចាប់មិនបានសួរហេតុអីដោយសារអីហេតុអីគាត់មានមកកដាស់មកស្លឹកឲ្យចាប់ខ្លួនចាប់មិនបានឬក៏ចាំតែមានឯកសារឬក៏ចាំតែមានលុយបានអាចទៅចាប់បានឥឡូវសូមឲ្យអៃដមរដ្ឋមន្ត្រីលោកតារិទ្ធបាទមេត្តាមានចំណាត់ការចំពោះតឡាកាដែលលោកសាមឌីរងភាពអយុត្តិធម៌ខ្លាំងណាស់បាទទៅវាយរបងគេទៅធ្វើអីអីទាំងអស់រហូតដល់តឡាកាកាត់អស់ហើយបាទកាត់អស់ហើយឲ្យគាត់ឈ្នះចាប់ខ្លួនបុគ្គលនឹងទៀតចាប់អត់បានចាប់បានទេដោយសារខ្សែស្គាល់ខ្សែធំហ្មងមានអ្នកអន្តរាគមពីក្រោយអញ្ចឹងសូមឲ្យអៃដមរដ្ឋមន្ត្រីការិទ្ធមេត្តាពិនិត្យនិងពិច័យទៅលើសំណុំរឿងនេះក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនទៀតនៅតាមបណ្ដាខេត្តកុំឲ្យមានបញ្ហាបែបនេះឥឡូវយើងផ្សាយនេះដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋលោកដឹងដើម្បីឲ្យរដ្ឋអំណាចរាជរដ្ឋាភិបាលដឹងថាប្រព័ន្ធតឡាការពិបាកយ៉ាងណាយ៉ាងសង្ឃឹមមុតមមចំពោះការងារនេះឥឡូវចូលដល់រឿងលោកសាមនីតែម្ដងលោកកតុងបាទអរលោកលោកស្រីរឿងនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងការគម្រាមកំហែងរបស់ក្រមយោធាហើយនឹងបំផ្លិចបំផ្លាញនៅទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃគឺដែលកើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ2016ដែលតុលាការបានចេញនៅសាលក្រមស្ថាពរដើម្បីចាប់ខ្លួននូវជនល្មើសចំនួន4នាក់គឺចេញដោយអយ្យការហើយបង្គាប់ចាប់ខ្លួនតាំងពីខែឧសភាឆ្នាំ2019ហើយដូច្នេះជាង1ឆ្នាំហើយគឺមិនអាចចាប់នៅជនល្មើសទាំង4នោះមកផ្ដន្ទាទោសបានទាល់តែសោះដែលសមត្ថកិច្ចគឺមិនព្រមចាប់ជនល្មើសនោះទេដោយសារហេតុអ្វីដោយសារតែមានអ្នកកាងមានអ្នកកាពីជាខ្នងបង្អែកធំបំផុតបាទនៅពីក្រោយរឿងនេះហើយរហូតដល់ជនល្មើសនឹងឌឺដងហួចច្រៀងឌឺដាក់ដើមបណ្ដឹងដោយពាក្យពេចន៍អសុរោះថែមទៀតផងជាពិសេសគឺប្រើពាក្យថាបណ្ដឹងធ្វើអាចក្តោយអញបាទនេះគឺជាអ្វីដែលបានការបញ្ជាក់ពីលោកសាទសាមឌីដែលជាដាក់បណ្ដឹងហើយអរលោកលោកស្រីខ្ញុំចង់ឲ្យទស្សនានៅវីដេអូខ្លីមួយដែលប្រតិបតងគ្នាឬក៏ប៉ះពៀនៅពេលដែលលោកសាសាមឌីបានចុះទៅហាំឃាត់ឬក៏ចុះប្រតិបត្តិការភួររាស់ស្រែស្រូវរបស់គាត់នៅលើដីរបស់គាត់នោះត្រូវបានក្រុមយោធានេះគឺបង្អាក់និងរំខានដោយការយាយីពាក្យពេចន៍មិនសមរម្យមួយចំនួនទីផងសូមទស្សនាដូចតទៅបាទលោកឯងគម្រាមហែងយកដៃខ្ញុំផ្លៃទាំងស្រុងអត់មានបំផ្លៃទេពីបាត់មកផ្លៃអត់មានបំផ្លៃអញអត់បំផ្លៃអញមិនបំផ្លៃថាគេចោទថាខ្ញុំហែងជាអ្នកហែងហែងជាអ្នករំលោភយកដៃអញយកបថៅមកគម្រាមហែងតាមពិតហែងយកដៃគម្រាមហែងអីសោះនេះសាក់សៃមានឯងកាន់បថៅក្នុងដៃសាក់សៃមានណាសាក់សៃតែឯងកាន់បថៅក្នុងដៃបើឯងអត់កាន់បថៅក្នុងដៃគួរឲ្យមកថាដែរហើយខ្ញុំអត់មានបានគម្រាមទេគឺវាកាន់បថៅក្នុងដៃអើចោលថាគម្រាមហ៎អត់តាគម្រាមទេគឺអញកាន់បថៅដៃអញថាអញកាន់បថៅដៃហ៎អញថាអញកាន់បថៅដៃចោលថាខ្ញុំមានបថៅហើយមកគម្រាមមានបថៅមកគម្រាមវាខ្ញុំមួនហ៎ហើយហូបគាត់ចោលតាមចូលដៃអញគាត់អញហូបគាត់ចោលគាត់ទៅទៅអា2 3ណាអញហូបចាំអា2 3ដើមហ្នឹងមែនអញអ្នកដកអើអញអ្នកដកអាគូខ្លីៗហ្នឹងហ៎ហ្នឹងហើយអ្នកដកអញអ្នកដកហ្នឹងហើយអ្នកដកឈ្មោះអីអញឈ្មោះអីចាយអត់ស្គាល់មួយអញហើយឈ្មោះអីគេអញអ្នកដកណាឈ្មោះអីចាយអត់ស្គាល់អីហេអញអត់ស្គាល់ច្បាស់ទេអញសួរអីច្បាស់ព្រោះអញឈ្មោះអីហេនោះនឹងយូរអត់ស្គាល់ហើយមកដាក់ណាមតោង7តោង8ណាហ្នឹងហើយឈ្មោះឡុងសុភ័ក្រហៅសូអញអ្នកដកអញ្ចឹងហ៎អើចុះអញស្គាល់ហើយឡើយបញ្ជាក់រឿងអីហើយថតដល់នេះមួយទៅមកជួយសង្កេតដឹងលឹងហ្នឹងឲ្យគេហៅឆ្លើយជួយឆ្លើយជួយឥឡូវគេមកអែលមកម៉ាណុកអញមកម្ដងទៀតអត់ទេកំទៅអត់មាននិយាយមកទៅទេទេពីគាត់ឥឡូវអត់ទេឥឡូវមិនសៃឲ្យហ៊ានស្បប់ទេពេលដែលទៅដល់ផ្ទះខ្ញុំថាសុំដីខ្ញុំ20ម៉ែត្រសុំធ្វើផ្លូវខ្ញុំមកសុំខ្ញុំថាខ្ញុំទៅសុំតែខ្ញុំមានសុំធ្វើផ្លូវតែគាត់សុំធ្វើផ្លូវឥឡូវនិយាយច្បាស់ថាសុំធ្វើផ្លូវឥឡូវហ៊ានស្បប់ដែរអត់ឥឡូវហ៊ានស្បប់ទេឯគេប្រគល់ខ្ញុំមិនក្បត់ដល់កតេខ្ញុំហ្នឹងមិនមានឥឡូវអញសួរថាដីអញហ្នឹងអ្នកណាអ្នកយកខ្លះឥឡូវអញសួរចេះ
anh miên là đong cái tệ sấy đong cái tệ sấy và mà vô đây kế năng non cái nia tay của riêng vô đo tè kế năng hả anh dễ mà dễ dễ phía xa mấy nhà đôi ấy chi một thao hàng xuống đó nè anh tình của man cho phần luôn này dễ mà lấy mấy mấy tha đây khi nhóm tình tập em ta lang đau của mui ta mấy phần anh nè chia chân một có châu pha là bóng châu mà con ông ở đây nhóm có bánh hả ní chia là bóng ở prom đây nhóm ai chân thằng pi nè ní ban pha là bóng châu mà con ông đây nhóm mà lấy ní từ từ ốc lốc có bánh hả chuẩn bôi khang trạ để khi nhóm ao phiêu đấy lấy ní chân thằng pi ní ban có bánh hả ai khi nhóm thui sai một cái ban ní ai khi nhóm tới sát băng của prom do đây khi nhóm mà thấy vào mũi a chăng sập mưa về rụm lốp giờ đây khi ai cả xa miền bờ sân chia sát xa mà đi nâng bật vào cốt của khi mình chua đây tay về giờ đây khi nhom nâng ai khi chua chăng mệt tay về sát xa mà đi lốp giờ đây về đây về lốp giờ đây khi nhom chăng mưa tam phong phong sát phong mệt rồi vua nâng sâu giờ đây vua chăng sôm nẹt sập chăng ơi mưa sập luôn ta nẹt na đã chia nẹt bọc hòm nhiều cái nông đầy bọc nhóm ở miền tây bao lục anh nhé bởi đây là bao lục anh à lúc miền phía con miền cây tàu bạc bia ở đấy thằng cô mình ăn đấy con chưa tới sai bạc kỳ thư ca chưa miền tây hai bông mà cha đây bông nhà tôi có thời nhá ní trạ thử ban ở kia mà khoát kháng ở đây chưa thư sẽ lấy hua trong hua khai ngay thư sẽ của liên chủng bây giờ trả cho trả thấy chuẩn đi bạn mà khoát kia kháng chờ ngay vậy căn trường không phải trên kia thế chẳng có sông mà sông bè nó sông nhom sông tay quật bàn thôi bông nhom dây bật bật cọt nhom môn thì sắt cho vua nó bong à lâu đây bọn anh lưu về nhom sông bọn anh và hai chim mà phay mái thèm bon đang và man tiếp tay nhom chờ mới nhom ăn vua hay sắt tập rây sắt tập rây à lâu như vậy chứ ba sông mất sông thừa ấy cứ khi nhom sông đầy sông đầy quạt về nhá nhom miên ăn miên sông thừa plau thừa ấy đấy cứ khi nhom à lâu hiện sự bát anh ngoạp cho con cho con ngoạp mà pu chế nhom dễ hết khó rap bon sát cái gì nhom mà anh dễ thay ớt sông mày cứ đây mà anh sóc sóc kê từ sông ao ấy đã lâu nhom xua bon bon nghe nấy cha ta đây kê lơ nắng mình nhom thay ớt sông nhom cũng miên dễ họ nè mà nhom thay ớt sông quạt một đòn đi ban nhom sông ông mày làm cái nhom nhom miên khập bát có đâm cái nhom ruột nó nằm trời như này đây cái chóp con cái chóp chóp được à và bàn chóp thế đừng đặt mạnh chạy thế chẳng ai chăm tới chạy kia đâu lơ là khốp bà ở lô sậy đôi chân này bạn khơi nhau đi cứ chết tất tập hiệp này cầm vô thiệp của màn nẹt nó đại ban cho từ rèn scat tăng pi atra rồi pi đại cho từ chú trai đầm bay đầm sơn sài rồi bao lục sát sam đi có đôi chi cà prau pi nó mình xâm rôm bà hay là cà tiêm ti hay hàng tha lục sát sam đi đi cứ ban làm lục dọc đây rồi bọc bụi cọt và nít cơ bảo tam ca bảo chạy vì lô xa xa mà đi có tha có miền lịch khách nam trâm trữ hỏi tôi là ca có ban sửng rách
ឲ្យ លោក ឈ្នះ ទី 3 ក្តាំ តាក់ទង ទៅនឹង រឿង នេះ ផង ដែរ រហូត ដល់ មាន ការ ចេញ ទៅ ដីកា បង្គប់ ឲ្យ ចាប់ ខ្លួន ជន ល្មើស ចំនួន 4 នាក់ ជា យោធា ទៀត ផង ដែល បើ គិត ពី សកម្មភាព ប្រព្រឹត្ត នេះ ហើយ រហូត ដល់ បច្ចុប្បន្ន គឺ រយៈ ពេល ប្រមាណ ជា 5 ឆ្នាំ ហើយ ឲ្យ លោក ស្រី ដែល ជន ល្មើស នឹង នៅ មាន សេរីភាព នៅ ឡើយ គឺ គ្មាន នរណា អាច ទៅ ចាប់ យក មក ផ្តន្ទា ទោស តទៅ សោះ ដោយ សារ អ្វី នេះ ក៏ តាម ការ បញ្ជាក់ ពី លោក សាទ សាមឌី គឺ មាន មន្ត្រី មាន អំណាច thông kẹt kẹt căng luôn để mà đong bà căng mình ao chập chuẩn là mưa tiếng ngon này tê hay chuẩn là mưa thì ở đây đưa đong một phần nữa cứ tha chập anh ấy anh mà thử cái đo anh đòi anh như thế cứ chỉ viện mũi đào tha chỉ cả đưa đong về để phật si chụp chung kia nó cứ chuyện rom bà lọ lời từ đó bà không cru xa và lúc sắp xa mà đi tiệt phóng hai mùi tiết đá chân rộng cực bất chỉ mình ca chư cháp ở lô xa rây và tạm rỉa ca đại dương bàn khơi nữ ca đồng lúc bóng biên rồi biếp đi đại chức bạp mình ách vừa vây tờ lưu chân lưu mực tháng lịch bán hai cuốn nát tài chức bạp nâng dựng mọi ăn ở quát hay chạp chân lưu mực đi ai đang xó khám ai bà bị bố tha kì mình ách vừa vây ta bóng bơ chất rưu có ăn ẩm na chỉ vô thia rưu bẹ sắp bay chị bẩn tray bà đam bay rụng lốp bẩn biên từ lưới chữ bắp rồi có bẩn bứt nơi giải cao mà phiếp lầm mức chữ bắp được chân tê hỏi rương rao đại cao lắng cứ nơi khai tạc cao và lô lô sợi chùm riêng chôn bẩn tách vì bố cầm ai ở lô lô sợi bây mất như chân thả rương nâng na bà bẩn bứt nơi ai khai tạc cao bà nơi ai sọc trăm cọ ở lô sợi nơi phùm xa mùi đà miền vô thia bẩn man rụp nô và nơi ông có phép con về đại sân à tôi ông ta ra cùng thầm áo chương lệ bây rồi đọc bấy nơi khẩn ông con bố tôi thầm áo chương lệ xàm sử mùi vì nơi dù tập phương phía tị bấy này con tọp chương cốt cho chương nơi sọc trăm cọ không trọc bèn của nhu và tức đây nụ hai đã miền ca bảo tục bà tẹc nê tẹc tôn tên nâng vì biết đây tên nì hai bà chợ bón nó lô sợi lô xa xa mà đi mình ách bà có một bó đám đô ở vậy bạn thế là lựa đầy xài lúc rưu có mình ách lụt đồ bàn tiết đời xa tại chân lửa mưa nơi rìa ràng bà ham khuất bà thua tốc bộ mình đánh dìa dì từ đó rút quát đại chìa mà chắc cảm sức hồi lúc trở bàn khát bóng phê bà lìa nó khăn ông cá đá cái đây hay thằng thảo bí ca nó rõ mơ nở là hồi đó lúc trở chung vẹn thế này kia đảm bày bàn bạc cho một đọc xài rưu cái đây cái đám rưu có rút nâu nị tệ vị thi bạc bọt rô bọc tổ la ca đảm bây tiêm tia rôk nử dứt tử thô rô bọc luôn tùm rôm ta rôk dứt tử thô bán cứ rinh rây bần tay dứt tử thô mần bênh linh đôi đai quạt bán bởi chạy nâu khăn ông cách xung phía khlây đai lô lô xa rây nâng ai sát đắp nâu khlâm xa tiền xong nâu bê bần tay tiết bán chẳng hỏi bán nâu khăn ông nụ có lô bán xung nôm bơ đào thạng đất nôm nị rí rô thập bào Campuchia nâng trò xuống xa bán bẹp bón mê ta bị nất lang vinh chẳng phu ca an vọt chức bắp đi phong đài bà đại lại khi ông xong an đề ca bánh chun rồi bó xà la đầm bông khét ta cao bằng tích chun bóng phá ôn tha đề ca bánh chun ní cư nhà chun đò lúc xong ca nó có ba khét ta cao bà tí mùi đề ca bằng quốc ao chắp khuôn chmô chiêng ràng xây tí bì đề ca bằng quốc ao chắp khuôn chmô lông sụp hẹ hai số tí bảy đề ca bằng quốc ao chắp khuôn chmô sầm rất rệt tí buồn đề ca bằng quốc ao chắp khuôn chmô cầm chăn đà ba buồn nẹ nì ba nam miên sỉ nhê tăng pi đầm nang ai dịch ca lục khôn phương phong bà ní bà bảo ôn khơi chùm yếp bảo ôn ai ban chi riêng bà khơi nế bảo ôn khơi thế ní đi ca chênh pi xà la râm bông khai tạ khao ai tư xô nông ca đâm bây thua ca tự chạp khuôn ngom khuôn bằng quốc ai chạp khuôn ớt miên ăn ở vọt trâm xô nông ca tạ la ca bảnh chi ai chạp bằng nâng hơi ai gì ca bằng chi ai chắp ai quật mình chắp quật thuê ai quật ní hai cứ phiếp ạ như thế thuộc phiếp cầm sau này thắt được nuông để mơ ra dẫn xong ai ai đâm nét dự vườn mê ta mơ tờ lơ tùm rộng bạch bọt đi bà
ấy chỉ cả bệnh chun mà ơi non khuôn ơi chập khuôn buồn nẹt nắng cứ ở chập bàn ở rìa pe chít mũi chín năm tờ hỏi tăng pi khai bờ mán khai u sập hía ngay ti bầm pel pi pon đập bầm buồn à lấy là hốt đập pe đi buồn nẹt nắng miền ấy chạm thùng ba à lấy lơ chuyện ra ok đưa đong đặng lục xa mà đi chết thưa ơi bạn thực chất lúc xa mà đi có chia một trái đi chạy cam mà nẹ đài quát dô đăng phí cho bạp đài quát riêng cho bạp quát bằng riêng cho bạp cực quan thẳng ọ oh, là mòm hai ở lô sầm máy đi cứ sầm máy dân thịt thua sầm khâm tha cứ xuống dân thịt thua sầm khâm tha cứ xuống mà hạp tấy nâng chất ca nâng ở vây thẳng ọ đi bà bong ôn chui quát thòng bà bà hãy đối với ban chi mình chập vào lô lô sợi lô sát sao mình đi và chạy tha đời xa tại miền mê yô thia bà ông nà bà nó càng nâng cứ ria răng bằng khen con trai châu bà tì anh hiên châu chập bà cứ đăng tầm miền rừng thâu mây bà ní hơi đà lô sao mình đi và chạy anh chân người chết sao mà tất cách ăn hiên tầm món lưu tà mê mà chia ca yô thia lô đó thân nạng thông mà đông sân ấy cái bèn cà phê con trai chỉ vô thân bạc kế là châu bà tía là hiền châu chắc rừng thầm chẳng là không nói lúc sao mà đi bà mẹ chạy đấy thà mê bình chia ca vô thia kia nó cứ kì khất không bất bằng bà cái khất không bất bằng con trai kê tụ bây chỉ đăng thà bật bất mức chứ bắp đây cái đó cái vô thì tốt không bà tía hỏi cái vô lê thà từ vất vơn là khẳng khai hơi miên vọt tầm miên cho nó mơ tầng bôn là không bà tía tê bà chẳng mình đang thắt thưa là mạch bà mê bên chia ca kia nó cũng mình trong tệ lẹ băng thế cũng riêng kia cũng riêng anh mình nói xong mặt cách cho tôi chắp tách khát nế chẳng vì chỉ ca khúc kết kia bà rồi viên xong mặt cách có ai thả bán rồi viên tổ la ca hay nâng thân nạn được nuông vô thia rồi bọc chân lửa có ai thả bán đi bờ tam ca bẩn chết nâng ca song say rồi bọc đang bẩn đấng lột sát xa mà đi bà chẳng xôm ao y tà la ca chui bình đất bì cha na lang vinh nơi khăn ông bắt xùm phía khá lây đài thiên âm bàn chùm riêp xua từ lúc xa xa mà đi xôm ao y ở lúc lúc xoáy đập nâu khlâm xa tiền xông đôi tòa tử Dương ruông khnìa Rò chăng mê rò Covid đập rạp bốn Tam ca nai nón Rò bọc rò xuống sọc khá thị bạc Alo chùm riêp xua lúc xa xa mà đi บาดๆ ที่เมียบ สู้บาดบาดខ្ញុំពីទូទួលអនឡាញ TNM ហើយខ្ញុំបាទចង់ជម្រាបសួរតកតងទៅនឹងករណីដែលបណ្ដឹងរបស់លោកសាស្ត្រសម្បត្តិដាក់ជូនទៅតុលាការហើយបានសម្រេចចេញដីកាឲ្យចាប់ខ្លួនជនល្មើស 4 នាក់ជាយោធាដាក់ពន្ធនាគារតាមការកំណត់ច្បាប់ប៉ុន្តែរហូតដល់ពេលនេះនៅតែមិនទាន់មានការចាប់នាំខ្លួនជនល្មើសទាំង 4 នោះមកពន្ធនាគារទេ đối với ta ta lúc xa xa mà đi ai đi rộp bị tầm nào rương tệ tôn từ nơi đây cái đâm đâm bây ai bây mất lúc bán chơi phong bán thế bà rương nắng chập tăng bị cả rương cái đây nâng màu nắng chôi bà hai chị phải ấm chân mà hơi bà đang tất đo làm bây ở khó trời ở dân địch thoa nắng mình tại khi nhầm mà đòi bên đấy từ tôi ban dân địch thoa bị khang từ lá ca có tất đo ai hơi bên tay mình ai chập trên là mưa nắng ban do thời tiết đây xa quạt miền phong bằng ai bạc bụ bỏ quạt đó nhưng mình ai thử ai quạt ban hay sự mặt cách có miền ca cài ra mình hiền chạp tê đây xa miền ca cầm riêng cầm hai anh bị khang phong bằng ai bỏ phía kia vô thì thằng buồn nè đúng không chỉ sai cứ miền miền bên chia cá đại chỉ khăn ông bằng ai bỏ phụ quạt lắm chui ăn ra cùng phụ quạt đó mình ao miền ca chập luôn bạn ta rương nó cứ tụm nó đây cái đâm mà đôi mình đất đá lục sạp sao mà đi ca lang để xa rương đây thì để bà quạt trao thà khang khăn ông nâng vô đây thì bỏ quạt bạn tại tôi từ vinh ca bật nâng cứ đây nâng chỉ đây cầm sịt bỏ nhầm tí nhầm tình bị khang mà cha đào nóng trùm tầm na khi nhâm vô tầm nắng tại đời xa đây là món nắng chia là món prey khang dù thì ở tầm nắng cọt khối cọt lục lớn cọt chọn ban đây bọt nhóm đời xa khơi miền prey miền ấy chẳng vận tải dương miền trùm sầm co tầm tử cọt chia độ cá
chú chai vô bao dương chai chai đằng đó hay khá tiết cầm riêng cầm hai từ từ tam rồi riêng những đó thế làm bây tiền tiền vô đầy nắng và chẳng khuyên tha về rong phía bản dịch thoa với cái nhóm tò và phong thì nhóm đăng phong từ cục ông gặp phía xa ban trên trên làm bây chùi vô dịch thoa áo ấy nè và lúc xa mà đi nơi chăm bàn tế thả ta thua bà thẩm kết cho rưu cô ca cùng riêng cùng hai nhà đôi mà đích lạc nơi về đại biên rưu nâng cạn lăng. Thua chụp rừng ra chẳng là chỉ mỗi càng cầm dư thiết mình tóm tờ dư thiết bốn nẹ để tới chắc luôn nâng tế miền bạc bụ cầm quạt xem xem tiết miền tầng bê âm có miền này bà cả lõng máu nâng miền cầm dư thiết bị cầm hay nâng bê âm phong hay khang bị chì bà rõ tiết nó mà một biên lưu nhầm bạc. Các bạn thấy cầm xem xét coi việc nhóm đăng đăng từ cái xuồng cá bị chết nâng từ lá cá móc cầm mà dần lớn quạt từng rô từng rô quạt cô đây mà nhóm bình nhá quạt quạt dồi và bạn thấy đây lại vô thì buồn mẹ đây chập luôn là toàn bàn đi quạt rừng trắng na để ra quạt tặng cho nên hai con miền con ông ai chui ăn trà cùng quạt chẳng quạt án quạt và hớn quạt chơi cả hiền là bấm biến mà đong hai mà đong tiết hay đầm nào rương nó vì cả làng nó chở đòn mà hỏi dịp xe vô thì tầng buôn nè nâng tầm đón cọt hạ đôi chở ớt khai cho bà bây tế cọt mà vay là bón bao dương nó lột vô chai chai là bón vay lên là bón vô đây dương là bón dương tiên tia vô một vinh chân tứ cọt vay vô thì tư ba dạ phê bây đón cọt thư là bón hay cọt một phiên vay vô bao dương chùm hiên cho bên sẽ nằm một khỏi sẽ được cọt một cọt còn bà con bàn hàm lực nhầm là hốt hay tê khá còn chập luôn có đọc bàn nhưng còn chuyện ngõm đại dương từ chư và tha chập anh ấy anh yên chân thế nào bà còn từ chư dương để ra còn miền áng bà ấy chuôn cao tới còn từ can và chia và rót từng vòng từng vai chân tới màu rồi đường sẽ lót dương chân tới miền cả bắc miền cả thâu yên chân tới bà lỗ to non can và chia chân mà khu mà rồi đường dương vay tùm lưu tùm lý là bóng đầy dương và cả chiếc lâu bằng phiên lưu đầy dương nâng phục lâu dương chai chiếc phi giang là dự định thoa hay con an mình trai chùm điên mua chùm nuốn đầy chìa cả nạ cả mạc ca xoay sắp xa xoay vô làm phi tùm đó đầy chú lý nâng còn chọc tờ nâng cả nạ cả mạc ca nâng còn lùm yên tờ khang tình lùm ơ nông tiết tờ khang chìa bỏ đầy bằng phiên cái nhóm nông và ngân cam ca tí mùi ngân cam ca tí pi sốt tại căn chương phía kim lộp mà lưu khá nâng tại vì cháu thạc khá nâng thứ ba phải chia phô rốt tại vì cháu thạc khá nâng lộp dọa đầy chia phô rốt và hãy khá nhóm xa mai nhớ ca anh ra công phí xa văn kẹo phôn hay mình trai dùm đến mùi chân luôn chia sẻ phát đăng tư lá ca và phát đăng tư lá ca hay nâng cả xuống ca phí chết ai đăng tư ai đâm ba khai cao muốn ai đâm lại vẫn nát và quạt ban cho chặt tăng cầm ca nghe chầm rót mau bình đất mưa tầm đó đây nhom nắng quạt rồi khuyên tha bật chị đây nhom men ai quạt sau mai dù thì nắng đọt luôn chân và cô đây mà nhom với ngay quạt ao ba sọc đặt prom vo thư bọn ai nhom mày thầm thở và bên tai nàng rõ về ọt thì quạt từ nắng bà khai tham mây là màu nắng chia co rót đầy bằng pin lưới nhom nắng kịp xe du thì buồn nè để tự chập luôn bằng pin lưới nhom đi có từ can thì chia chân bằng phong phong chia chân lang với mà lồng pin lưới đầy nhom nắng lang vinh để lại đâm lại còn nặng có từ khó từ ai hỏi nắng và hay cái xuống ca bị chia bàn chập tăng cầm thì ca cách du thì cho từ phần đất đây khuyên thả đầy nhom đầy bọc nhom men hay kịp xe chân là mưa trong buồn nắng quạt bàn nẹm lục giờ đây nhóm nó nhiều thì nó quạt xà thiệt thà đây nó quạt bàn tiền tiền giờ bị nhóm men bật chỉ giờ bọc nhóm men và miên miên lịch khách nam ca chọc võ sao chưa đi rồi không trời nó còn miên đây mà càng cái xuống ca thì chia đặt cả cạnh nhiều thì nó và càng tỏ trường cổ đây nó kẹt miền chưa ca còn chuyện vô thay mà đã phù mến và càng kẹt nó có quạt đọt sẽ ở đài càng bà khai cửa đọt ở đài bạn lúc xa mà đi vô tha phía bà vô thật thua xâm rắp đụp lúc nước đuôi mà đách đá xong ở lúc bình chênh lâu ca vô khơi nhờ rồi bà lúc xa mà đi phía tòa mà bà mà đó bên đấy tôi bên là ca có đào phía vô thật thua mà ai khá nhầm hỏi cái đấy có vật tái khá nhầm nơi mình toàn bàn từ tôi phía vô thật thua bình linh là lõi tê đời xa
trên là mưa trong buồn nè nắng quạt nơi miền trời phía hay quạt nơi cơn mà lư dương nhom nơi lõi quạt mình prom cho tranh thế quạt tha quạt bàn khó thế hay từ là ca nắng từ rồi chỉ mỗi nhóm đang thử bà quạt cắt cái đây quạt mình giờ thì thôi anh chẳng tới bà thấy quạt từ bằng vẹn anh ra công ty thân nạn nông nôm quạt nắng miền chia ca quạt ở chùa anh ra công của mọi chập luôn bộ quạt đó bà hay chạy cái đấy nhờ khang miền chia ca nó có khúc khất can chuyên con trai quạt tiết nhầm sna xong ai hạ ca là vợ cho bạc con trai quạt tầng buồn nó còn đặt tóm đi chọn nôm châu và tiền hai cái mặt cái ơi từ nón luôn có quạt tổ máy này có thà bởi hiện châu chập luôn nằm miền cá rương và chẳng khuyên tha ở nhà là vợ cho bạc bàn tay hay mặt cái mà nó tên lên mà cho nam chiên hay có khuyên từ thưa ấy cao chỉ mỗi càng dù thi nâng đai bà ấy nhưng mình đâm tha tá khang cho mặt cái quật bọc bằng chào càng như nâng hai thì mua giang bách vì phụ nhóm sân hà xông chở đoàn hơi hồi và cô hồi thêm mấy vô chân mơ nâng làm tuyệt tù tạm chế bắp và nên chẳng là toàn khơi nhìn là tập hợp ấy tầng ốc mà đó phên này về mà chân nam chiên hơi tăng thì cắt cái đây mà ở đoàn tiết tố nâng ọt khuyên thể cao bà hay đầy ca chân chập luôn nâng có miền là tại ọt à chập càng dự thi nâng bàn tê để sao mình ọt ra cùng xe xe nâng bà lúc xa mà đi mình ở với chia xùm nông bơ trong cái đó thì cần phía kì bẹp bọn rồi có ai nhà thô bẹp bọn tầng ốc tôi chẳng nói đồng bây chập luôn rồi có nôm luôn chân là mơ tầng buôn tự tạm hôm nay nây xa đi ca bọt tà lạc ca nhóm miền sơn đông po mùi chấm nón và hay mùi lạt để sơn đông po đi để xa một cô đại quạt bật làm bơ nóng nẹt tổ từng buồn nóng tại ban đà ca phần thì tôi hay nóng quạt ập rôm cho chán cái quạt nơi đặt thang luôn quạt trời bình chăng hay quạt mình tầm phần này quạt đằng nhóm từ đom cầm ra bị kêu bị bò đằng nhóm từ sầm đại ví dụ rồng trời đam bay thà quạt nâng kỳ nhóm nâng thực này thứ ba quạt thứ ba phải chia vào rót em lục vô đầy thứ quạt và tạm vật nâng miền sa và từ là cả hậu dịch thoa ai hậu nâng này cả nhóm ở toàn bản từ tôi dịch thoa tiết và chẳng hai nhóm dân ông po mới chỉ nuôn xong thân nạn đằng nom đằng mình trầy rồi sa bàn tẹt toàn người ta thứ mấy chập chưa làm mơ hờ dùng một đòn tiết tu tam chấp bắp để làm lại sao cầm từ là cả bàn chân hai thì sau này cả chập khuôn và đòn tiết tu nó có bàn chân mà hỏi đây chuyện mà chăn mà hỏi bạc chân sông người ta chập khuôn chưa làm mơ đòn tiết tu tam chấp bắp và thì chúng ta mỗi tiết sông người ta thân nạn đằng nom kín nứt lừa cả đây mình trầy rồi một cô miền làm lại đây chỉ bạ bộ khăn ông một ai bỏ dự thi tầng bốn nâng và trong miền bị thiên ca lưu một trái bậc cô miền hôm nay nâng phong để xa miền on đá cung mà nói chập luôn dự thi nâng và hãy chúng ta trong cái đó xong nó bố cua cùng ai miền bậc cô miền hôm nay chỉ cho thứ ba mà chỉ chân sổ trăng tuần xoay cho để tiết bị xe xong bằng rừng vì nay xa là thoa càng dự thi đại quạt khá là khôi và nơi ăn gặp hiệp vậy đó còn về đại sinh tôi lấy bảy rồi đập bảy năng bạc ông có phiền nhiều thì tầng bốn năng đại miền mê bên chia ca quạt tài đã ăn ra cung căn trường con cháu và con cháu khó khôi hỏi nơi ta cà phê căn trường tiết mà mình ao sẽ hạ ca tam phật chấp bát thì miền chia ca quạt tài để đi riêng mình ao sẽ mặt cái sẽ hạ ca thì lòng máu đi và trên trên ông phật thương mấy cầm ao miền ca chỉ tròn do ông na sệt thưa ba mẹ tuần sau anh chẳng cho thời tiết bạn ô cún na lục sa sầm đi để ban đo lời cái chung phía lấy tam tu được sắp mà đo công ca nghe để tu thiên âm tv online hay có xong group chun pơ lục sa sầm đi sục tiệp lo bạn xong group liền ô cún cho nên bạn xong ô cún bạn xong chun pơ sục tập ban chung nghiệp liền bạn bà alo lô soi ban sắp hai nô ở vai đại chỉ ca lực lao rồi bảo lục sa sầm đi lưu chụp bút sầm nua rồi bảo thiên âm dương hai bờ tam ca sắp tới cứ mình thông đá thì luôn đi thông mình tên bà rương thông trong tha bàn rica là hỗ trợ chun từ sầm đại nhiều rồi mình trai này bị chia sẻ campuchia tam rồi chia
sự mà chị u đom công việc xa bị kêu nộp đòi giúp bỏ đặt bàn cho tới chạy sai phong hay riêng rau này cứ biên phiệp bất tình bất tung khnề trong tha so tới chỉ khmer tới chỉ so cả lo máu đại lục san mà đi bất chạy tha vì bắt po tới đó cái tự do bỏ lô khơi cái thông niêm lục chi mình tray richard đó smart trong chung puchiet bài tới chi tập ban cái cắt súng có tha chi mình tray để khâu khối từ lui plan đầy riết từ vinh ba này hai cái chuyện đất đặc cao cả long tư hay quay đây sầm khăn lúc xa mà đi từ tôi ở chập cho nên mưa tiếng buồn nè tam ẩm nay đi xa đi cá tổ lá cá để trên đầu tổ lá cá đầm bông khách còn đặc cao và sầm ao sầm mặt đặc cách group chọn thân nặng có đôi chiều promo kri ra tháp ba nâng cao xuống sa ban bẹp pon bị cha ra na kết cú chung bùa rương để bắt đầu cho được thôi bàn pin lên chun lục sát xa mà đi đi phòng đại bà hay cả long tư cứ tháp bị bận đằng sông bon ra cũng chưa nào mình tên đại lục sao mà đi bản đã tới tăng vì cái nạn cam ca đây khi khai tập cao tăng vì từ cửa sông cao phía chiết phía sau sông bon ra cũng từ kẹo mê bình chia ca vô thi ba hai nâng mê bình chia ca pm khai tập cao sông ai bridge anh nha khai tập cao chui chập chui lửa mưa sông on ra cũng ai đông hơn mà nay từ tiết ba và cô nâng chập luôn chui lửa mưa ở sọp từ tam sa đi ca ở bồng qua bị chập luôn nưng ba chúng ta lô lô sợi rêu này dương sợi tai bập bập này hơi dương nó mình to tam đan phía này rêu này thắt tao sao mà cách địa phận group lồng đập thân ạ ai đừng chập ba nói chuyện lồng mưa đang buồn đi đại rồi chị ba ba thiên nhầm tour tour online lồng bông kỳ nước Campuchia thiên nhầm phần miền bắc Group T con lại.